jednych czas wypoczynku, relaksu, przygody. Dla naszych bohaterów pierwsze kroki w przygodę, która będzie trwała całe życie. Patrząc w lewo, to można zauważyć wieżę telewizyjną. To jest już największa przeszkoda. Ona jest w odległości 7 km. Tam wysokość jej wynosi 336 metrów. Jest na kierunku 105 stopni, mniej więcej ze środka lotniska. Pierwsze kroki po lotnisku, pierwsze pełne niewypowiedzianego uroku zetknięcie z szybowcem i jednocześnie pierwszy raz w życiu poczucie pełnej odpowiedzialności za życie swoje i kolegów. Tu można tylko bardzo dobrze pracować. Panowie, na dzisiejszych zajęciach będziemy przerabiać ogólne zasady sterowania. W zimie na kursie teoretycznym na pewno z mechaniki lotu przerabialiście działanie sterów. W przypadku, gdy oddajemy od siebie, to szybowiec pochyla maskę w dół i nabiera prędkości, tak? Jeżeli natomiast ściągamy na siebie, to maska idzie do góry, nawet nad horyzont później i wtedy szybowiec nabiera wysokości, jeżeli ma prędkość. Po dokładnym przygotowaniu naziemnym uczestnicy kursu lotniczego przysposobienia wojskowego pierwszego stopnia pierwszy raz w życiu wychodzą na start. Pierwszy lot zapoznawczy. Załóż spadochron, mu pomóż. Pasy trzeba powiedzieć oczywiście, jak wszyscy wiedzą, prawda? Zobacz pedały, czy dobrze ustawione. Ale pomagajmy. I następny, który poleci, to przyjmuje spadochron od tego, który wysiada i pomaga przy skrzydełku. Dobrze, trzeba sobie położyć spadochron wyżej, żeby nie próbował tutaj dociągnąć pasy. Tak. Będziesz lekko trzymał za stery, prawda, i nie sterował, nie? No. Dobra, teraz ja wsiądę. I trzymamy na wysokości tego metra. Oczywiście kierunek musimy zachować za samolotem. Po starcie kółeczka na horyzoncie utrzymujemy i wykonujemy takie wszystkie ruchy jak samolot. No widzimy Olsztyn, jezioro Kortowskie, Kordowo, jezioro Krzywe. No, lotnisko znajduje się, jak widać, koło jeziora Krzywego. Tutaj dajki są, także blisko miasta jest. No z trzech stron, jak widzimy, praktycznie jest las, więc trzeba uważać, żeby nie mieć za małej wysokości przy dolotach do lotniska. No i trzeba mieć zabezpieczoną wysokość. Każdy z nich ten lot zapamięta do końca życia. Zapamięta zapach szybowca, widok ziemi, uczucie swobody i jakiś tam niewielki niepokój. Czy wszystko będzie dobrze? Instruktor, pierwszy instruktor, będzie dla nich najlepszym instruktorem na świecie. Każdy z nich żałuje, że ten pierwszy lot już się skończył.
Potem dla holującego gawrona nadeszły pracowite dni. Co kilka minut w powietrze wyholować bociana, dać sygnał do wyczepienia i wracać na ziemię pod drugi szybowiec. A oni pierwszy raz w życiu naprawdę wzięli ster do ręki. Uczą się prowadzić szybowiec po prostej, utrzymywać prędkość, zachować koordynację. Nie zawsze to najlepiej wychodzi, ale po kilku lotach są już spokojni. Rozglądają się, wiedzą, co się dzieje obok nich w powietrzu i przystępują do nauki zakrętów. Zgodnie z wymaganiami bezpieczeństwa lotów, no i oczywiście zgodnie z programem szkolenia, każdy pilot musi umieć skakać ze spadochronem. To naprawdę jest duże przeżycie. Nie wiesz nigdy, gdy ktoś mówi, że nie bał się przed pierwszym skokiem. Nie bać się może tylko człowiek pozbawiony fantazji i wyobraźni. A przecież tych, którzy zaczynają latać, o brak fantazji podejrzewać nie można. Bo to przecież właśnie fantazja i wyobraźnia powoduje, że człowiek wyrusza w powietrze. Każdy pilot zna uczucie lęku i każdy je pokonuje. To właśnie nazywa się odwaga. Wyszedłem na stopień. Jak popatrzyłem w dół, to aż mi się niedobrze zrobiło. Złapałem się za strzału. Instruktor kazał skoczyć. Nogi oderwałem. Nie, oderwałem nogi jakoś. Ale ręce nie chciały puścić. Tak się pobujałem parę razy. Instruktor krzyczał: puść, puść. Ile gdzieś tak się trzymałeś? Nie wiem. Niedługo chyba. Później się puściło. Raz Jak to leciałeś normalnie na dół? Co ty tam do niego krzyczałeś? Pytałeś się o to. Pytałem się, czy otworzył ci się spadochron. Nie było widoczne. W powietrzu? Że krzyczał? Nie w powietrzu, w samolocie wewnątrz. Aha. Ale ja jak wylądowałem, to później od razu chciałem drugi raz skakać. Tak? No. Ja też. No nie, fajnie. Każdy. Ja miałem dość. Lot za samolotem na holu to dla wielu początkujących pilotów bardzo trudna sztuka. Tak go trzymaj, o. No ale trzymaj ten samolot, trzymaj. Nie uciekaj. Dopóki prowadzi instruktor i jeszcze chwilę po przejęciu sterów, sprawa wydaje się prosta. Ale po chwili... O, widzisz, teraz jest za niska pozycja, samolot wysoko, szybowiec drży. Taki hałas jest też, charakterystyczny. Teraz jesteśmy za wysoko. No trzeba zejść niżej. Żeby zejść niżej, oddać troszeczkę drążka, przytrzymać. Tak szybowiec dochodzi do swojego położenia. No popatrz, popatrz. Masz zbić, szybowiec ci ucieka, widzisz? Wiesz jak ci ucieka? No pilnuj tego samolotu, tak.
Po kilku lotach startują sami, latają sami. Instruktor tylko kontroluje, czasami podpowiada. W ubiegłym roku, będąc na zajęciach szkolnych, dowiedziałem się, że Ministerstwo Oświaty organizuje obóz przysposobienia obronnego, właśnie szybowcowy, specjalistyczny. Dowiedzieliśmy się trochę teoretycznie, co to jest za obóz, z czym się spotkamy. Ja pewnego dnia przyszedłem do aeroklubu, no i po prostu zacząłem załatwiać te wszystkie formalności. Tam różnego rodzaju badania w przychodni sportowej. Później pojechałem do Wrocławia na te badania specjalistyczne. Tam zdałem. No i później tu był organizowany kurs teoretyczny, który też przeszedłem. No i później po prostu załapałem się na ten obóz szybowcowy, gdzie zacząłem szkolenie praktyczne. Podpisałem deklarację właśnie do Dęblina i większość właśnie moich kolegów tu z obozu też to zrobiła. No i to mi właśnie pomoże zrealizować te moje marzenia. Mam zamiar iść do Wyższej Szkoły Oficerskiej w Dęblinie. Najtrudniejszy element lotniczej edukacji – obliczenie do lądowania i lądowanie. Początki są bardzo trudne, lądowania niepewne, często daleko od znaków. Wreszcie i ta trudność zostaje pokonana. Naczytali się o tym strasznych rzeczy, że korkociąg to śmierć, że trudności z wyprowadzeniem, że postrach pilotów. Dziś tamte przedwojenne lęki należą do przeszłości, ale korkociąg poznać trzeba. I cisza się robi. I wali się. No to kręci się ziemia, jak widać. I wyprowadzamy. I do horyzontu tylko. O, drży. I już kręci. I wyprowadzenie. Przeciwna noga drążek od siebie. Chyba jest na prędkość, ściągamy do horyzontu. Nie dalej, bo później jakby ktoś dalej ściągał, można wpaść w korkociąg, co jest niebezpieczne. Sprawa jest bardzo ciekawa, jak to wszystko wiruje dookoła i przeciążenia są jeszcze nie tak wielkie jak w spirali, ale też się zdarza. Teraz przy spirali, jak robiliśmy z instruktorem ten lot, było to bardzo ciekawe, bo następowały tam bardzo duże przeciążenia. Powieki same aż opadają.
muszę podtrzymywać to, żeby widzieć, co przed sobą trzymam, albo rękę próbowałem podnieść, to mnie bardzo ściągało. Są taki bardzo nerwowymi ruchami. Próbowałeś mówić? Tak, mówić, ale bardzo ciężko to było, taki krzyk mogłem wydostawać, bo to już było poza granicą takiego normalnego, swobodnego opowiadania czy rozmowy z instruktorem w czasie lotu. Pierwsze poważne przeciążenie to naprawdę przeżycie, chociaż instruktor filmowców potraktował w specjalny sposób. Niestety, ani szkolenie teoretyczne, ani specjalistyczne badania lekarskie nie pozwalają w pełni określić predyspozycji kandydata do zawodu pilota. Dlatego też, dla dobra młodego człowieka, po kilku naradach z instruktorami i z szefem wyszkolenia aeroklubu, czasami musi odbyć się taka, trudna dla obu stron rozmowa. Słuchaj, Piotruś. No niestety nie idzie ciebie, to na chodu sobie nie dajesz rady. W locie swobodnym też. Tyle lotów z tobą zrobiłem już ponad normę. No niestety, ale może jest jakiś inny sport, który ciebie interesuje, może masz jakieś hobby albo coś takiego. No niestety, będziemy musieli się rozstać. Może jakieś żaglówki albo coś takiego. Jest mi naprawdę przykro, bo w lotnictwie nie może być tak, że kogoś niedoszkolonego nie puści. Trzeba nie tylko o siebie dbać, ale przede wszystkim o tych, których się szkoli. Szkoda byłoby, że taki fajny chłopak się zmarnował. Cześć, trzymaj się. Przed samodzielnym wylotem chłopcy wykonują jeszcze loty kontrolne z innym instruktorem. Jeżeli cały lot był wykonany bardzo dobrze, na starcie zjawia się szef wyszkolenia aeroklubu. Instruktor udziela ostatnich wskazówek. Jest, co tu ukrywać, trochę zdenerwowany. I przyszły oficer pilot samolotów naddźwiękowych wyruszy w swój pierwszy samodzielny lot. Ten pierwszy samodzielny lot to jest przepustka do wyższej oficerskiej szkoły lotniczej, do bariery dźwięku, do kosmosu.